Selâm aleyküm, yanvarniñ on yedisi, Qırım işğaliniñ 1420-nci künü, studiyada Şevket Namatullayev çalışa. İşğalcilerniñ polis hadimleri Kefe civarındaki Nasıp köyde terrorizmge qarşı mahsus talimler keçirgen. Bunı Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl tarif etti. Onıñ sözlerine köre, polis hadimleri yollarnı blok etken, kimse yaqalanmağan ve tintüvnen kimseniñ evine kirmegenler. İşğalciler bu operatsiya nenen bağlı olğanını añlatmay. Segodnâ podobnıye uçeniya v Krımu uje provodyatsâ çasto, no zaçastuyu oni soprovoždayutsâ takje i vhojdeniyem, skajom tak, v çastnıye domovladeniya, poiskom tam kakih-to yakoby ukradenıh veşçey i tak dalее, osmotrom jiliş, eto, naprimer, bylo v Juravkah, eto bylo v drugih naselenıh punktah, no zdes ograniçilis isklüçitelno vot, nu, kak by, patrulem na ulitsah, ustanovleniyem blokpostov i tak dalее. Veciye Kaşka davası boyunca yaqalanğan Kâzim Ametovnı ekinci kün SİZOda qanunsız tutalar. Yanvarniñ on beşinde oña nisbeten belgilengen apiste tutuv müddeti yekünlengen. Advokat Emil Kurbedinov aytqanına köre, işğalciler soñki mahkemede apiste tutuvnı devam ettirmegen. İmayecisi Kâzim Ametov qanusız apiste tutula dep, taqiqat izolâtorına şikâyet yollağan, prokuraturadan ise onı deral azat etmege talap ete. Я направил три заявления начальнику следственного изолятора Симферополя, в прокуратуру Республики Крым и начальнику управления Федеральной службы исполнения наказания по Крыму заявление о немедленном освобождении из-под стражи в связи уже с двухдневным содержанием его там незаконно. Как вы знаете, 12 января 2018 года Судьей Можелянским было вынесено постановление, было судебное э, заседание в Киевском районном суде. И в этом постановлении я не увидел э, данные о моем э, значит, подзащитном. Kâzim Ametovnı işğalciler keçken sene noyabrniñ 23-nde Asan Çapuh, Ruslan Trubaç ve Bekir Degermencinen beraber yaqalağan edi. Olarnı Türkiye vatandaşından para talap etüvde qabaatlaylar. FSB keçirgen mahsus operatsiya devamında milliy areket veteranı Veciye Kaşka yaramadı, o acele yardım arabasında vefat etti. Kene de apiste qalacaqlar. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Bağçasarayda terrorizm boyunca yaqalanğan Marlen Asanov, Ernest Ametov ve Server Zekiryayevniñ apiste qalma müddetleriniñ uzatılmasına qarşı şikâyet arizalarını qanaatlendirmedi. Asanov, Ametov ve Zekiryayev Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etmesinde qabaatlana. Olar daa üç qırımtatarı, Seyran Saliyev, Memet Bilâlov ve Timur İbragimovnen beraber keçken sene oktâbrniñ on birinde Bağçasaraydaki tintüvlerden soñ yaqalanğan edi. Episini şimdi SİZOda tutalar. Что касается доводов наших, мы их изложили в апелляционных жалобах, то есть опять они не были приняты во внимание. Суд посчитал, что абсолютно законно и обосновано решение первой инстанции, хотя в решении первой инстанции было допущено огромное количество нарушений. Содержание в следственном изоляторе мы расцениваем как определенное давление на наших подзащитных, но не как опасение, что они могут убежать и так далее. Siyasiy mabus Uzeir Abdullayevniñ ömür arqadaşı Fera Abdullayevanıñ davası baqılması fevralniñ altısına qaldırdılar. Qadı, mahkeme binasında olğan kameralarnıñ videosını taqdim etmege avale etken. İşğalciler onı, aqayınıñ davası baqılğanı vaqıt mahkemege kirmege istegeni içün qabaatlay. Mahkeme vekiline boysunmağanı içün oña qarşı protokol tizildi. Qadın bütün qabaatnı inkâr ete, oña biñ ruble para cezası ya da on beş künlik apis cezası berile bile. Mahkemede Fera Abdullayevanı uquqçı Lilâ Gemeci qorçalay. Malo togo, çto peresadili dvuh sınovey po sfabrikovannym delam, ugolovnıye dela vse sfabrikovany s potolka, seyças obvinâyut moyu nevestku, vrode tam grubila. Ponimayete, svekrov pyatnadtsat let ya ne slyşala ot neyo daje golosa eyo ne slyšu, ne tolko grubit, takaya şçuplenkaya, malenkaya, verzilu kakomu-to nagrubit ona raze mogla. Ya şçitayu, çto dannoye sudebnoye zasedaniye yavlâyetsâ odnim iz, odnoy iz form repressivnoy politiki v otnoşenii naših edinovertsev i v otnoşenii našego naroda. И это сегодня подтвердил судебный пристав, когда мы его допрашивали в качестве свидетеля, когда он сказал, что это его первое административное дело, и сегодня оно у него вышло комом, и дальше он будет стараться. И во время всего судебного заседания он пытался показать, что крымские татары – это агрессивно настроенные люди. Yarın Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Yaltalı yaqıcılar davası boyunca berilgen şikâyetni baqacaqtır. İşğalciler keçken sene soñunda dört insanğa nisbeten üküm çıqardı. Esas mesülietlikni Muyedin Alvapov boynuna asqanlar. Oña işğalciler dört yarım yıl yaşav tarzı koloniyasını belgilep, üç million ruble tölemege mecbur etti. Diger dava iştirakçileriniñ cezaları azca edi. В шестнадцатом году здесь, в Ялте, по Южному берегу горели очень много машин. И обвиняют сына, так как он работал на заправке, имел доступ к бензину, поджигали там неизвестно чем, якобы как памперсы, там, заливали чем-то, ну, вроде как бензина. Но из-за этого ой, тогда было многих здесь ребят задержали, и почему-то именно два, ну, нащупали двух слабеньких, и они, короче, дали все, что им сказали. Дали показания против моего сына. Мой сын на себя до сих пор ничего не берет. Они теперь тоже, конечно, отказываются, что они как физическому насилию подвергались. 2015 senesi soñunda Qırımnıñ cenübinde 40 araba yaqıldı. Muyedin Alvapov yaqalanğanına baqmadan araba yaqıluvları devam etken edi. Qırım işğalcileri olarğa malümat bereceklerini qıdıra. Mektep talebelerine mahsus anketalar berile. Böylece qorantalarında olğan fikirlerini bilmege tırışa. Bu aqta Meclis azası Eskender Bariyev bildirdi. Facebook saifesinde o, işğal etilgen Qırım mekteplerinde tarqatılğan anketalarnıñ kopiyalarını derc etti. Onı ana-babalar toldurmağa mecbur eken. Bütün sualler ekstremizm ve oña qarşı küreşnen bağlı. Первое впечатление, что с помощью данного, на первый взгляд, безобидного опроса оккупационные исследователи пытаются выяснить настроение в семьях и возможность их потенциального склонения к сексотству. Ukraina Tış işler nazirligi altı Ukraina vatandaşınıñ işğal etilgen Qırımdan Rusiyege qanunsız şekilde keçirilmesine narazılıq bildire. Laf Yaltalı sözde terrorizm davasınıñ mabüsleri Muslim Aliyev, Emir-Usein Kuku, Vadim Siruk, Enver Bekirov, Refat Alimov ve Arsen Ceparov aqqında kete. Olarnı işğalciler Hizb ut-Tahrir teşkilâtı ile alâqaları bar dep yaqalağan edi. Davanı Şimaliy-Kavkaz bölge arbiy mahkemesi baqa. Bu sebepten mabüsler Rostov-na-Donu şeerine alıp ketildi. Вона все рівно, як держава-окупант, несе зобов'язання не переміщувати осіб і дотримуватися прав та свобод на тій території, яку вона незаконно окупувала. Це є в міжнародному гуманітарному праві. Разом з тим, вона порушує щоденно це. Qırımtatar milliy muhtariyeti qurulsa, Qırım Ukrainağa daa tez qaytar. Bu aqta Meclis reisi Refat Çubarov ayttı. Onıñ bildirgenine köre, Ukraina Anayasasınıñ onuncı maddesine kirsetilecek tüzetmelerni azırlağan iş gruppası metinni tasdıqlama basamağına keldi. Soñra bu deñişmelerni Anayasa mahkemesine bermek içün rey bermege mümkün olur. Refat Çubarovnıñ qayd etkenine köre, bundan evel Ukraina siyasetçilerinen zor muzakereler esnası olmaq kerek. Мы не будем объяснять о том, что крымские татары имеют право на самоопределение, что в Крыму должна быть национальная территориальная автономия. Здесь необходимо будет убедить всех ведущих политиков, что наикороткая, наиболее короткая дорога, путь к возвращению Крыма под суверенитет украинского государства, это через переформатирование автономии Крыма. Yuqarı Rada Donbass reintegratsiyası qanun leyhasına ekinci oquvda yarın rey berecek. Bunı parlament spikeri Andrey Parubiy ayttı. Bugün millet vekilleri qanun leyhasınıñ tüzetmelerini baqmağa devam ete, 700-den 200 danesi qaldı. Mezkür qanun leyhası Rusiyeni istilâcı devlet, Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ ayrı yerlerini ise vaqtınca işğal etilgen topraq dep tanımaqta. Vesiqağa Qırım statusı da kirsetildi. Prezident Petro Poroşenko millet vekillerini Donbass reintegratsiyası qanun leyhasına qol tutmağa çağırdı. У кого виникла ідея написати в цьому законі, який визнає російську агресію агресією, а давайте дозволимо генералам визначати, які товари можна переміщати через лінію фронту? Я не буду говорити про корупцію серед генералів, ви про це краще за мене знаєте. Що буде відчувати солдат, коли він буде бачити, що за його спиною йдуть вантажівки, йдуть потяги, і хтось добре заробляє? Нема торгівлі в цьому проєкті. Іменника торгівлі нема. Дієслова торгувати немає. Про що ви говорите, колеги? Тим більше нема в контексті переміщення товарів, які контролювали б Збройні Сили України. Той самий порядок, який діє сьогодні, Кабінет міністрів виконує єдину та вирішальну роль з приводу порядку переміщення товарів. Bu saat azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.